A wen-d-iniɣ a Leqbayel, weṣṣit akk arraw-nwen imecṭaḥ, awfan taqbaylit-agi ur tt-tettun ara. Awfan xas ad ɣren taṛumit, ad tt-ɣren di llakul. Deg uxxam taqbaylit, ad sen-tmeslayem taqbaylit, ur tt-ntettu ara. Tagi yeǧǧa-yaɣ-tt-id Ṛebbi d lamana, d ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ taqbaylit-agi. Ad tmeslayem i warraw-nwen. Xas ad ɣren taṛumit neɣ taɛrabt di llakul, deg uxxam d taqbaylit kan, taqbaylit, awfan ur tt-ntettu ara. Taqbaylit-agi, tḥefḍet i warraw-nwen, ad ttmeslayen deg uxxam. Tura nuɣal akk d iṛumyen, deg uxxam ad tesleḍ i warrac ad ttmeslayen taṛumit, deg ubrid d taṛumit. Tura tarwa, ad ken-ihdu Ṛebbi, tḥefḍet akk i warraw-nwen taqbaylit. Ǧǧan-aɣ-tt-id d lamana. Ad ken-id-weṣṣiɣ irkelli, a wigad yellan di Lezzayer, a wigad yellan di Fransa, a wigad yellan di Marikan, ilaq taqbaylit i warraw-nwen ad tt-heddren, ad heddren taqbaylit. Xas ad mmeslayen taṛumit, taqbaylit-agi ur ilaq ara ad tt-ttun. Irkelli ilaq ad tt-neṭṭef teqbaylit-agi. Axaṭer d tajaddit-nneɣ, sɛan akk medden, timura akk sɛant awal-nsent, u nekkni awal-agi ad nesɛu. Taqbaylit-agi ur tt-ntettu ara, d taqbaylit, d taqbaylit.